99% pekerjaan sound engineer dan sound designer itu bakal hilang guys, cuma gara-gara AI ini. Kenalin ya, AI terbaru dari China, namanya Ting Sound. Dia bisa bikin suara otomatis dari sebuah video loh guys, bahkan apapun itulah guys, dengan sangat akurat. Coba lu lihat nih contohnya, bisa bikin suara anak kecil atau background suara atmosfer. Ya keren banget sih menurut gua. Lu penasaran nggak? Pengen coba sendiri? Nih, gua ajarin caranya. Pertama, lu bisa masuk ke link ini, terus pilih versi demo. Masukin video yang lu mau, kasih caption dan promptnya ya guys. Dan boom guys, hasilnya langsung jadi. Semua suaranya bisa ngikutin gerakan dan efek dari video lu kasih. Gimana menurut kalian? Ya, kita sih harus tetap ngikutin AI ya guys, karena perkembangan zaman mau nggak mau. Nah, kalau konten begini menarik, share dan follow kita ya guys.